Коронавирус хамсыга хайдах биһиги суох оҥоробутуй бу тула биһигиттэн кэпсэтиибит салҕанар. Күндү көрөөччүлэрбит үтүө киэһэнэн. Биллэн турар биир неделя ааспыт неделя устата эһиги ыйытыыларгытыгар хоруйдуур тустаах үлэһиттэр кэлэн биһиги биэрибитигэр эппиэттэри биэрбиттэрэ, оттон бу неделяҕа эмиэ салҕыыбыт. Бүгүн биһиги сүрүн үс тиэмэбит бу билигин оттон бу араас социальнай ситимнэргэ Москва үүнэр мох эбэтэр лабыкта туһалыыр диэн этэллэр. Бу төһө оруннааҕый? Ону биһи хайдах туһаныахтаахпытый? Ити уопсайынан сөп тусыыха дуу? Ону биһиэхэ биология наукатын доктора ханан билиһиннэриэҕэ тыҥаны эмтииргэ, иммунитеты бөҕөргөтөргө сөп дииллэрэ төһө оруннааҕый? Онон болҕойон бу хатыры көмөнөн истээриҥ. Ону таһынан бүгүҥҥү биэрибитигэр пульмонолог быраас эмиэ бэйэтин сүбэтин биэриэҕэ. Элбэх киһи биһиги биэрибитигэр ыытар ыйытыыларыттан сирдэтэн көрдөххө, Уопсайынан ыалдьыы кэнниттэн хайдах реабилитациялыыр нуччалыы тэхэ, сахалыы тэхэ чөлүгэр түһэрии боппуруоһа элбэх киһини таарыйар эбит. Ол курдук бу тыҥа уопсайынан сэбирдэхтэттэххэ хайдах эмтэниэххэ сөбүй, биһиги төһө өр эмтэнэммит бу тыҥабыт чөлүгэр түһэрий диэн ыйытыы элбэх киһини үйэ-хаайа тутар эбит. Ону таһынан бүгүн биһи үһүс темэбит бу коронавируһунан ыалдьа сылдьыбыт киһи хаана туохха утаһалыырый? Бу тоҕо маннык дьон хааннарын туталларый уонна бу маннык хаан туох уратылаах буоларый? Ол туһунан бүгүн кэпсэтиэхпит, күндү көрөөччүлэрбит бу үс сүрүн тема тула эһиги эмиэ кэпсэтиигэ кыттыһаарыҥ, ыйытыыларгытын ыытаарыҥ диэн ыҥырабыт. Төлөпүөммүт нөмерэ 8 914 279 22 62 диэн биһиги WhatsApp-пыт нөмерэ, итиэннэ студияҕа нөмербит 42 14 39. Ыйытыыларгытын суруйарыҥ, эбэтэр биһиги ити студия нөмербитигэр эрийэриҥ өссө төгүл санатабын, эһиги баһаалыста WhatsApp нөмеригэр эрийимэҥ, көннөрү суруйуҥ эрэ. Оттон биэрибит туһалаах сүбэттэн биэрибитин саҕалыахха ол курдук элбэх бу араас оту-маһы истэххэ бу ковид ыарыыны тумнар эбиппит, бу маннык эмнэнэн отунан эмтэннэхпитинэ ыалдьыбат эбиппит диир дьон элбэхтэр. Итинтэн төһө оруннааҕый? Итиэннэ бу биһиги маска үүнэр муохпут, итиэннэ лабыктабыт тыҥаны эмтииргэ туох туһалааҕый ол туһанан билигин биология билимин докторыттан, профессортан ыйытыахха. Кини билигин биһиэхэ төлөпүөнүнэн кыттыһар связка биология билимин доктора, профессор Борис Моисеевич Киршенгольц биһиэхэ связка бар. Борис Моисеевич, добрый вечер. Вы слышно, да, меня? Да. Ага, можете погромче говорить? Здравствуйте. Здравствуйте. А так слышно? Отлично. Можете погромче сделать, пожалуйста? Ага, Борис Моисеевич, в целях профилактики или лечения дыхательных органов вот начали потреблять древесный мох и ягель. Делают отвар, настой. Это правильно ли это и, главное, не вредно ли здоровью? И древесный мох, и ягель – это все лишайники. То, что называют древесный мох, это лишайник уснея. А ягель – это смесь лишайников кладонии и цитрарии. Их не надо путать, потому что состав биоактивных веществ, мхов и лишайников очень сильно отличается. Для здоровья употребление отваров, настоек, лишайников, конечно, не вредно, наоборот, полезно. Но если тот, кто собирает их, уверен, что собирает экологически чистые лишайники. В народной медицине отвары и настойки из лишайников давно известны, широко применялись ранее как хорошее противомикробное средство для лечения бронхитов, даже туберкулеза легких, коклюша, ОРВИ, гастрита и так далее, ожогов, гнойных ран. Только надо иметь в виду, что слоевища лишайников очень прочные соединения. И в отвары, и в настои переходит лишь малая часть полезных веществ. Для их полного извлечения нужна специальная биотехнологическая обработка. Этим мы и занимаемся, делая различные биоактивные комплексы из ягеля для пищевой промышленности. Это, например, ягелевый хлеб, который выпускает Якутский хлебокомбинат, или водочные изделия с пониженной токсичностью, которые выпускает ФАПК Якутия. А для медицины это биопрепараты – ягель, ягель-детокс и другие. Конечно, это все полезно. Так, Борис Моисеевич, то есть самим собрать и употреблять это нельзя? Как я понимаю, да? Самим собрать и употреблять в принципе можно, но вопрос, вот у нас уже сейчас выпал довольно такой большой снежный покров, из-под снега собирать довольно сложно. Я имею в виду те лишайники, которые на земле растут. Уснею, это на ветвях деревьев, конечно, можно, но хочу сразу предостеречь. Лишайники очень хорошо сорбируют различные токсические соединения даже из воздуха, тяжелые металлы, органические токсины, если они есть в этой окружающей среде. Поэтому, собирая их, надо быть уверенным, что собираешь ягель с экологически чистых площадок. Мы, прежде чем такие сборы делать, тщательно обследуем и сам ягель, и местность, в которой мы делаем это сборы. И второе, лишайники очень медленно отрастают, поэтому надо знать, как его собирать, чтобы на данной территории лишайниковый покров после таких сборов не исчез бы насовсем. Угу. Борис Моисеевич, я вот где-то читал, а там вот ягель и древесный мох, там собирают они разные бактерии. Так ли это может обман? Нет, насчет бактерий как раз нет, потому что, ну, я уже говорю, древесный мох это тоже лишайник, только другой род, уснее. Значит, бактерии они не собирают. Дело в том, что наоборот, в лишайниках, особенно в уснее, да и в других родах, содержится большое количество природных антибиотиков. Поэтому как раз вот отвары, настои и различного рода препараты из лишайников и дают очень хороший эффект даже, как я уже сказал, при лечении туберкулеза легких. А вообще есть ли противопоказания для чрезмерного потребления этих отваров? А вот именно тяжелые металлы, радионуклиды, если в среде, в которой они растут, эти вещества есть. Угу. А вот не противопоказаны, да, получается, вот для постоянного потребления? Нет, противопоказаний нет, но единственное, конечно, как и любой отвар или настой, ну не надо употреблять там десятками литров в день, понятно. А вообще сейчас можно ли собрать под снегом? Ну, еще раз говорю, уснея, которая растет на ветвях деревьев, в принципе, можно. А наземные лишайники, кладонию, цитрарию, ну, из-под снега, из-под толстого сейчас же не соберешь просто. Ну да. Мы знаем, что у вас есть разработки с ягелем. А как к этому относятся врачи? Врачи относятся очень хорошо. Дело в том, что вот с нашими ягелевыми, скажем так, разработками профилактического, лечебного действия, значит, мы ведь прошли очень большой путь, и те препараты, которые мы сделали, мы, значит, по всей, как говорится, программе испытывали. Ну, первый этап любых испытаний – это на отсутствие токсичности. Наши препараты такое испытание прошли. Далее, значит, это так называемые доклинические испытания на виварных животных, в которых надо действительно увидеть, есть ли тот эффект, который, скажем, исследователи заявляют. Этот этап мы тоже прошли не в Якутске, это на базе Пущинского вивария под Москвой. Ну и, наконец, клинические испытания ведь проводятся на базе медицинских учреждений и теми врачами, которые являются специалистами в своих областях, скажем, эндокринологи, фтизиаторы и так далее. Вот на сегодня наши препараты прошли с очень хорошим результатом клинические испытания при так называемом купировании метаболических нарушений при сахарном диабете, при атеросклерозе, значит, на базе НПЦ-фтизиатрии, значит, при лечении туберкулеза легких даже с множественной лекарственной устойчивостью. Наши препараты выводят целый ряд токсинов из организма. И поскольку все эти испытания проводятся врачами, то, конечно, они относятся очень хорошо. Угу. А, Борис Моисеевич, здесь телезрители уточняют, любой ягель подходит для лекарства, говорят, пишут. Ну вот те виды, те рода, которые я назвал, уснея, которые, значит, на ветвях деревьев, кладония, цитрария, это известные виды, которые применяются, я уже сказал, в народной медицине, но в свое время были, значит, и фармацевтические препараты из лишайников, например, бинан, который очень эффективно применялся при лечении как раз бактериальных инфекций. Вот эти виды точно подходят. Но это виды, которые у нас здесь доминируют, поэтому ошибиться невозможно. Угу. А здесь еще вопрос, где можно купить ягель? Ягель или препараты из него? А ну давайте ягель и препараты от, из него. Нет, ну ягель, насколько я знаю, никто не продает. Сам ягель как сырье. Вот, если люди собирают, то собирают для себя. Насколько я знаю, по крайней мере, летом 2019 года, особенно в северных наших улусах, значит, китайские коммивояжеры закупали ягель у населения. Вот. Но это было летом прошлого года, 2019 года. В этом году из-за, видимо, ограничений по пандемии, по крайней мере, у меня такой, у нас такой информации нет. Значит, препараты, которые вот мы производим на базе двух биоцехов, это университетский биоцех в университете и в Институте биологии, поскольку у нас есть вся разрешительная документация Роспотребнадзора, Евразес и право реализовывать, то можно купить в наших биоцехах. Угу. Борис Моисеевич, ваши советы нашим телезрителям, что вы можете посоветовать? Ну, самый главный совет – это, конечно, не болейте. Особенно не болейте COVID-19. Но если уж подцепите вирус, главное, не паникуйте. Дело в том, что паника, стрессовое состояние приводит не только к снижению иммунореактивности, но и оказывают сильное влияние на систему свертывания крови, повышая ее, повышая свертываемость, что при ковиде является чрезвычайно опасным. Так что не паникуйте. Конечно, можно пользоваться и рецептами народной медицины, если, как я уже сказал, вы знаете, где и как можно собирать соответствующие растения или лишайники, чтобы не навредить себе внесением в свой организм дополнительных токсинов. Главное, повторяю, не болейте и не паникуйте. Угу. Борис Моисеевич, у нас еще поступают вот вопросы от наших телезрителей, да, вот позвольте мне почитать. Говорят, в ягеле есть грибки, которые опасно принимать необработанный ягель. Нет, нет, нет. Значит, вообще лишайники, это действительно, это симбиоз грибов, да, и зеленых микроводорослей. То есть это как бы, значит, ягель это как смешанные организмы. Значит, основу его, да, действительно составляют грибы, но это не грибы-поганки, они не опасны. Угу. И еще вопрос. Ягель осенью собрала с ветки лиственницы, щепотку попробовала, на утро появился стоматит. Как принимать? На утро появился стоматит после того, как попробовала щепотку уснеи? Да, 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 совершенно верно. Ну, тут как-то вот, я не знаю, это очень странно, потому что усмея как раз содержит большое количество антибактериальных средств. Вот. Но я повторяю, что надо совершенно точно знать, что сбор любого лишайника, в том числе усмея с веток лиственницы, был произведен в экологически чистом месте. Понимаете? То есть, поскольку вот слоевище, ну, ткани лишайников очень хорошие сорбенты. И если, скажем, там вблизи от дороги, или там на загрязненных землях, или грязный воздух. Дело в том, что лишайники могут поглощать токсические элементы из воздуха. Именно из воздуха. И если вот это произошло, то понятно, что прием такого лишайника это только может навредить. Ага. Вот. Поэтому я об этом несколько раз сейчас уже сказал. Угу. Борис Моисеевич, спасибо вам за ответ и спасибо за советы. Здоровья вам. Спасибо. Спасибо. Кини доктор санатымын тегурду биология билимин доктора, биология институтугар билигин үлэлии сылдьар профессор Борис Моисеевич Кершенгольц бу мас муоҕун итиэннэ лабыктаны туһаныы туһунан бэйэтин сүбэтин-аматын тиэртэ. Онон бу туһунан өссө салгыы биһиги пульмонолог быраастыын эмиэ чопчулаһыахпыт. Онон биһиги биэриибитин көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Оттон элбэх ыйытыылар киирэн иһэллэр. Онон бэйэҕит санааларгытын, этиилэргитин, уонна оттон ыйытыыларгытын эмиэ ыытан иһэриҥ диэн ыҥырабыт. 8 914 279 22 62. Студия нүөмэрбит 42 14 39. Биһиги кылгас реклама тохтуубут, ол кэнниттэн көрсүөхпүт. Читайте в новом Журфиксе. Семейный портрет Сахаи и Бурнашова. Проект Герои Журфикса. Наши за рубежом. Якутск, Зальцбург, Лондон. Эпоха 90-х. Любимцы публики. Саран Чискыры. Золотая леди. Все в жизни определяет выбор. Следовать за воображением без оглядки на условности. Формировать круг общения чувствами, а не расчетом. Обращаться к миру на языке музыки и быть понятым. Любить оригинальные решения, видя в них ключ к уникальности. Утум Плюс. Всегда больше, чем просто дом. Мечтай шире. Живи в своей квартире. АО ДСК. Доступные квартиры по разумной цене. 33 13 28. Алроса, помимо налогов и дивидендов, ежегодно выделяет более 10 миллиардов рублей в социальную сферу Якутии. Это новые детские сады, школы, больницы, дворцы культуры, другие социальные объекты. Каждым добытым и реализованным алмазом Алроса вкладывает в детство и молодость, поддерживает пенсионеров. Успешная деятельность компании во благо всех якутян. Алроса – якутская компания. Өссө төгүл үтүө киһэнэн күндү көрөөччүлэрбит коронавирус биир үксүн тыынар органы тыҥаны ырытыннарар уонуттан ырыны хайдах сэрэтии эмтээһин итиэннэ чөлүгэр түһэрии диэн билигин эмиэ үгүс дьон ыйытар ыйытыыта буолла. Биһиги биэрибит ааспыт нэдиэлэ устатыттан бу коронавируска анаан анаан тахса турабыт. Онуоха элбэх ыйытыы бу ыалдьан бүтэн баран хайдах эмтэниэххэ сөбүй диэн ыйытыы эмиэ баар эбит. Ол иһин бүгүн биһиги пульмонолог бырааһы кытта сибээскэ тахсыахпыт. Оттон пульмонолог диэн тыынар органнары ыарыыларын сэрэтэр диагностикалыыр уонна эмтиир быраас буолар. Онон биһиэхэ пульмонолог быраас Саха Республикатын доруобуйа харыстабылын министерствотын штаты таһынан пульмонолога Аграфена Николаевна Аргунова связка кыттыһар. Аграфена Николаевна, үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн. Аха, бу бастан туран биһиги бу билигин история биология билимин доктора бу Борис Моисеевичи кытта кэпсэттибит уонна кини бу лабыкта мас муоҕун туһатын туһанан кэпсээтэ. Эһи быраастар ити арыйыыны хайдах ыналыыты уонна уопсайынан биһи доруобуйабытыгар инник эмтэниигэ туһаныахпытын сөп да? Ага. Тут үчүгэй бай информацияны биэрдэ Борис Моисеевич. Ити уруккаттан норуот холобура эмтэнэригэр ити бронхиальная астма, хроническая бронхитка туттуллар диэн баар этэ. Только улахан доказательная научная база того. Ну, ким эрэ туһаммыт, холобура сүүс киһиттэн чэ 40 киһи туһаммыт, 30 киһи туһаммыт диэн оннук үһүйээн курдук этэ. Ону буоллаҕына холобура бу билиҥҥи бириэмэ холобура итилэр ол пневмонияны да вируснай инфекцияны да оллабытта кини өлөрбөт, кини туохтаабат холобура противовируснай да антибактериальнай да действиета улахан суох. Кини холобура в комплексе основной эмтери кытта конечно туттуллуон сөп биодобавка. Олор эти сахарный диабетка туттулуннар диэн эттилэр. Фтизиатрияҕа туберкулез киэнигэр ити экспериментальный курдук тутта сылдьаллар. Тука кинилэр барыта уопсай основной эмтэрин таһынан эбии холобура эмтэниигэ, конечно, оннукка туттуллуон сөп. Отолата истэххэ даҕаны куһаҕаны оҥорбот буоллаҕа дии. Ол куһаҕаны оҥорбот кини. Холобура кини итэҕэйэр уонна Да, үчүгэй баатык быһаарда дии. Холобура, экологически ыраас буолуохтаах. Вот. Мин итини буоллаҕына сахалыы ким үчүгэй баҕайы кандидатскай үлэтин Ютубка көрөҥҥүт ким истиэхтигит биологическая наука кандидата Кривошапкин Константин Константинович ити лаптаҕа туһунан мнениетын бу сахалыы саҥарар истэр дьон отин истиэхтэрин сөп. Константин Константинович Кривошапкин биһи бириэбитин миэрэ кэлэрин былаанныыбыт. Бу неделяҕа табылыннаҕына эмиэ кыттыһыаҕа. Дьэ онон бу коронавирус диэн биһиэхэ кэлбитэ сыл аҥара буолла дии Аграфена Николаевна. Бу кэм устата вирус хайдах киирэрин, хайдах эмтэнэрин, диагностикалыыры сен баһалаатыбыт диэн этиэххитин сөп да? Аха, бу сыл аҥарын иһинэн үрдээх туох олох стратегическай баҕайы балаһыанньа дии. Ол иһин бу сыл аҥарын үрдүнэ сыл аҥарын иһинэн холобура олох били туох баар международнай туох баар планета быраастара бары учуонайдара бары түргэн баҕайы түгүлэлээн ол тугунан буоллаҕына рекомендацияларынан биһиэхэ буоллаҕына тохсус версия таҕыста билигин бу сыл аҥарын иһигэр тохсус методическай рекомендация таҕыста то есть эмтэниигэ международная рекомендация араас учуонайдар опыттарыттан ити дойдулар опыттарыттан көрөн Минздрав Российской Федерации бу биһиэхэ көмө быраастарга барыларыгар хайдах амбулаторный ханнык эмтэн саҕалыыры, стационарга ханнык, ханнык критерийдарынан бу биологическай препараттары киллэрэ охсорго, ханнык туохха бу ИВЛ аппарат подключайданара диэн олох чуолкай рекомендация. Ол рекомендацияларынан туһанан биһи холобура син билигин опыт баар диэххэ наада. Уонна уже хайда эрэ чуолкай направление, уже инструмент диагностики, инструмент лечения чуолкай быраастарга баар. Хас бастакы хайдах симптомна туох жалобалаах киһи обращайся гыммытыгар онно барыта чуолкай рекомендациялар бааллар. Отон пульмонологтар бэйэҕит туһунан туох түмүккэ кэллигит? В основном холобура бу билигин биһи кэтэбилбиттэн көрдөххө самай уязвимай, самай холобура кэбирэх бу ковидка оҕустарар дьон диэн сүрэх ыарыылаах дьоннор. То сүрэх ыарыылаах дьоннор ити давление баттааһына диэн ол аата гипертониктар самай олох группа риска улахан вестаах дьоннор ити сүүстэн тахханын улахан ожирение диэн холобура диагнозтаах дьоннор быар ыарыылаахтар, ити гепатиттаах, циррозтаах дьоннор уонна ити хроническай бүөр ыарыылаах дьоннор уонна иккис ити ожирение кэнниттэн сахарнай диабеттаах дьоннор. Потому что бу коронавирус сахарга сахары үрдээҕин үрдэтэр. Ону холобура ити сахарнай ыарыылаах дьоннор кэннэрэ холобура сахардара хонтуруолламмат буолар. Илиһинти киирдэхтэринэ стационарга инсулин Ити группалар самай самай уязвимай группа риска диэн улахан ожирениелаах дьон, сахарнай диабет, сүрэх, тымыр баттааһын ыарыылаах дьон. Оччоҕуна ол аҥардас тыҥаҕар өтүһэр диэн буолбатах эбит да? Тыҥаҕар өтүһэр диэн буолбатах бу эм. Бастаан холобура реакцияны биэрэр туох тыҥа. Тыҥа именно дьиҥнээх туох пневмония диэн буолбатах вирусное повреждение диэн. Холобура ити гриппка да баар, ОРВИларга да баар, бу коронавируска эмиэ самай туоҕа диэн васкулит диэн, холобура воспаление сосуд воспалениялара бу ыарыыга. Ол иһин ити хаан хаан бөлүөхсэрэ тромб диэн үөскүүр. Ол иһин ити матовое стекло диэн холобура ити компьютерга көстөрө диэн Ити туох дьиҥнээх бактериальнай пневмония буолбатах, а вирусное повреждение диэн буолар. Ага, Аграфена Николаевна, ити итига итиннэ манна эмиэ ити бар итини чопчулаан кэбиһиэххэ коронавируһу ыалдьан баран тыҥатыгар матовый стекло кыты көрдөрбүт кэлин сүтэр дуо ол диэн ити эн эппиккэр даҕатын ити көрөччү ыытар. Ти сүтэр постепенно сүтэр. Олох ити обычный бактериальный стрептококк, стафилококк бактериянан ыҥырыллыбыт пневмония курдук уон хонугунан, ый аҥарынан, биир ыйынан сүппэт. Олох постепенно сүтэр. Ол иһин ити рекомендацияларгытыгар баар дии холобура ыалдьыбыт дьоҥҥо сыл аҥарынан, иирийбит сылынан өссө кытыта түһүҥ диэн. Хайа саҥабыт түһүтэн халла? Аа дьара? Ол иһин ити сыл аҥарынан, холобура биир сылынан түһүҥ, өссө түһүҥ диэн диэ. Ити этэрим курдук сүрдээх уһуннук рассасывайсы гына. Ол иһин олох дьон паникаламмын наада холобура кытыны хотору түс буолумуохха наада. Хайа тоҕо саҥа бу барабар кэлэри? Ким эрэ диэр да? Телефон ким эрэ диэр ол иһин. Ол иһин ити тугунан балыыһаттан итэриэллэр ол иһин. Ону буоллаҕына туох, ол иһин буоллаҕына туох кытыны учаастатык буолбатах, олох только по показаниям. Рассасываниета сыл сыл устата, сыл аҥара сыл устата барар. Төһө улахан поражениетыттан тутулуктаах. Сөп, Аграфена Николаевна, ити туһунан өссө салгыахпыт эрэ ити чөлүгэр түһэрии туһунан биһиэхэ көрөөччү кыттыһар диэтилэр. Ону истиэн кэбиһиэххэ. Истэбит үтүө кэһэнэн. Алло. Да. Эфирге таҕыстыҥ үтүө кэһэнэн. Алло. Аха, суох быһалаах харахсан халла да? Аха, Аграфена Николаевна, онтон биһиги саха сирин олохтоохторо бу тымныы сиргэ олорор дьон тыҥабыт тыынарбытыгар өссө даҕаны иһин биир оттон ыарахан курдук буолар булаҕа. Дьэ, уруккаттан даҕаны тарҕаммыт ыарыы көстүү бу коронавирус кэмигэр охсуулаах буолла диэххэ сөп да? Да, бу биһиэхэ холобура хроническай бронхит диэн холобура тымныы тымныы бронхита элбэх саха сиригэр был хронический бронхит диэн кэнники сылларга астма элбээтэ аллергическай. Олор холобура, конечно, коронавируска туохтыахтарын сөп. Ол гынан баран наһаа мин ити сүрэхтээхтэр холобура бу кэтэбилинэн көрөһүҥҥэ Холобура, ити коронавируска эппиппит курдук ити сүрэх ыарыһахтар, туохтар. А так бу астмалаах, хроническай бронхиттаах дьоннор, конечно, бу ыарыылара обострение кэмигэр коронавируска өссө сыстыбыт буоллаҕына, оччо ыарахан оҕустук ааһыан сөп. Обострение тоҕуох кэмигэр улаханнык туохтаабат. Улаханнык ити хроническай ыарыы обострение тоҕуох буоллаҕына, улаханнык коронавирус ыараханнык ааспат. Этэҥҥэ ааһар. Ол иһин астматиктар уонна хроническай бронхиттаахтар олох куттаныахтаахтар. Кинилэр буоллаҕына бу ыарыһахтар арыый даҕаны аҕыйахтык ыалдьаллар диэххэ даже сөп. Тоҕо диэтэргин бэйэлэрэ хроническай ыарыынан куруук ыалдьар буоланнар, кинилэр все-таки бэйэлэрин үчүгэйдик харыстыыллар эрдэттэн уже. Мин санаабар биһи хайдах оннук дии санаатым. Сөп өссө көрөөччүбүтүн холбуохха эрэ истэбит үтүө киэһэнэн эфиргэ таҕыстыҥ. Алло. Алло, хаҥырыҥ дуу? Хайа. Алло. Сибэспи бысты тура быһылаах. Түрден 2 14 39 эриэн кэлэриҥ. Билигин Графина Николаевна, ити эн туохха эппиккин тохтоон аһыахпын баҕарабын. Бу эйине көннөрү сэбиргэхтээһин курдук буолбакка, пневмония курдук буолбакка вируснай диэн диэтиҥ дии. Ол аата ол аата холобура били көннөрү сэбиргэхтэтээһин курдук күүскэ ыалдьыы буолбат диэн бу өйдүөххэ сөптө. Холобура, ити обычный сэбиргэхтэтиигэ холобура бактерия альвеоларга ыларга киирэр, хаамай кыра структураҕа, тыҥа киэнигэр. Уонна онно буоллаҕына туохтары воспалительная жидкость туохтаан тыҥа тыынар площади аҕыйыыр. Бу коронавируска буоллаҕына эмиэ оннук же, только буоллаҕына васкулит диэн Холобура, тыҥа туоҕа тыҥа хас биирдии туоҕа альвеолата, кыракый мелкай бронхиолаларын барыта тымырдардаах, сосудтардаах. Ол онтуоллара холобура воспаляйсы гынар. Ол иһин системнай ыарыы курдук киирэр бу. Холобура, сэбиргэхтэтиигэ улаханнык атын органнар туохтаабаттар дии. Холобура, ити сүрэх иҥин улаханнык бэт дэҥҥэ холобура миокардит иҥин диэн буолар дии туох сүрэх да холобура воспалениета быар бүөр да воспалениета улаханнык обычный пневмонияҕа олох тяжелайга эрэ буолар. Ото бу коронавирус буоллаҕына системный оҕустук туохтуур. Тута түһэрэбит Да, барытан холобура тута түһэрэр. Аха. Сөп, аны көрөөччүбүтүн холбуохха эрэ манна ыйытыылар киирэн эрэллэр, онно хоруйдуохпут. Истэбит үтүө киэһэнэн эфиргэ таҕыстыҥ. Алло. Алло. Дорообо. Дорообо, мин ыйытааргынабын. Ити пульс оксиметр диэн бар дии. Ол буоллаҕына ити кислороды кэмэйдир диэн туохха насыщение кислородом диэн. Ол хайдаҕый кыты курдук туатын дуу? Сөп, махтал эрин кэлбиккэр. Ити пульсоксиметр диэн быраас туоҕа инструмена. Ити буоллаҕына ити сөпкө чөбөтүк эттигит холобура кини били ити ыарыһахтар бэйэҕит бэккэ билэҕит тарбахха туохтаан ураннар көрөллөр быраастар сатурация диэн. Ол аата буоллаҕына туоҕунан кислородунан хас биирдии бу орган клетка төһө кислородунан баайын бу капиллярнай хааҥҥа көрдөрөр. Ону холобура кини тоҕуон итини эмиэ быраас оценкалыахтаах холобура. Сөпкө көрдөрөр ол туохка ити кытыны кытта улаханнык туохтаабат сравнениета суох. Бу кытын диэн холобура площадь поражения көрдөрөр буолар. Төһө улахан бырыһыан. Тыҥаттан холобура поражениетын. Онтон бу буоллаҕына дыхательнай недостаточноһы көрдөрөр. Очо кыты курдук кини куттала суох. Суох, тохту куттала суох. Кини облучение да, радиация да суох ити пульсоксиметрия. Бу WhatsApp-пытын арыйабыт сэллик уонна ковид туох атыннаахтарый диэн билиэхтэрин баҕараллар. Сэллик, сэллик диэн туберкулез буолла. Туберкулезная палочка киирэн туберкулезу туох ити туберкулез тыҥа ыарыыта буолар. Оттон бу коронавирус диэн вирусная инфекция. Вирус, сабыс-саҥа вирус, коронавирус 19 диэн кини эмиэ эппитим курдук системно организм туох баар органнарын барытын, но бастакы туохтыыра тыҥа. Ити чалахайга холобура киһи чалахайыгар самай бастакы киирэр воротата диэн бу инфекция холобура мунну уонна бу туох күөмэй чалахайа диэн, слизистая диэн. Итиннэн сүрдээх элбэх защитнай клеткалар олороллор. Ол иһин этэбит ити холобура киһи ити иммуннай клеткалара үчүгэй буоллаҕына, оччоҕуна сразу бу вируһу холобура бу мунну уонна ротовой полость чалахайа өлөрөн кэбиһэр. Иммуннай клеткалар. Сөптө. Онтон буоллаҕына ити вирусная нагрузка диэн холобура биир киһи биир киһи бүгүн биир киһини көрүстэ даҕаны сразу ыалдьар диэн буолбатах. Вирусная нагрузка диэн. Ол аата холобура наһаа элбэх контакт буолуон сөп. Холобура ити медиктар күн аайы үлэлииллэр дии. Холобура сүүс күннэн киһи отделениеҕа сытар. Холобура кинилэргэ вирусная нагрузка диэн үрдээх улахан ол иһин буоллаҕына ити сиис диэн защитнай туоҕунан сылдьаллар дии холобура. Ото боростуой нэһилиэнньэ буоллаҕына харыстанаргар ити туох маска, маска перчатка диэн. Сөп, симптома суох ыалдьан үтүөрбүт дьоҥҥо кэнэҕэскитин туох сэрэх баарый диэбиттэр. Симптома суох пока итиннэ улахан маннык туохтар суохтар оттон дьэ билигин ити киһи барыта көрдүүр туоҕун холобура анализтарын панически киһи барыта анализтары оҥорор дии. Дьэ вот кинилэр 200 ыйынан ый ый аайы да буоллун дьэ ИФА диэни туттарыахтарын наада. Холобура ыалдьыбыт дьоннор. Любой ыалдьыбыт киһи. Биир ыйынан, икки ыйынан, үс ыйынан дьэ онно иммуноглобулин G диэни кэтээн көрүөххэ наада. Иммуноглобулин G диэн ити ыалдьыбыт киһиэхэ уже антитела хаалбыт диэн. Ол аата холобур антитела диэн тугу ити аата защитный уже бу киһи бу инфекцияны кытта көрсүбүт, ол иһин буоллаҕына иммуннай клеткалар тахханнар ити холобура кори тугу иҥин ити вакциналабыт диэн. Он вакциналаммыт киһи курдук буолар. Ол иһин дьэ иммуноглобулин G төһө улахан титр, количественный туоҕунан төһө улахан титрдаах, ол аата бу киһи улахан защиталаах ыйдар. Ол үчүгэй диэн. Сөп көрөөччүбүтүн холбуохха истэбит. Истэбит үтүө кэһэнэр. Алло, дорабыларың, мин Агафьяна Николаевнаттан вопростаахпын. Оччоҕуна ити хроническай васкулиттаах дьоннорго төһө кутталлааҕый диэн ыйытаарыбын. Сөп, махтал эрийэн кэлбиккэр. Хроническай васкулиттаах дьоҥҥо оннук эмиэ ол кинилэргэ бу маннык ыараханнык киирэр диэн буолбатах. Эмиэ кинилэр постоянно холобура бэйэлэрин эмтэрин ыалдьаллар. Ити эмтэрэ, возможно, даже хайа эрэ өттүнэн көмөлөөх буолуо, потому что биологическай препараттар туттуллаллар ковидка ити холобура ыарахан туоҕар, ыарахан случайга. Онон ол обязательно васкулиттарга ыараханнык киирэр диэн буолбатах. Сөп. Аны ыйытыыларга баран иһэххэ, кыты излучениета беременнэй чүөчэҕэ туох куһаҕан буоларый? Кыты түһэрбэр беременный буолбуппун билбэт этим. Билигин хайдах охсуох булаах буолуоҕай диэн ыйыталлар. Беременный билбэккэ сылдьан, вообще беременныйдарга улахан защиталаах оҥоһуллар. Ону кини холобура Билбэтэх. Кыты түһэригэр. Билбэтэх. Төһө срога эбитэ буолла, ол срогуттан тутуллубута. Билбэтэх буолтар оҕус бул. Да, кыра итиннэ туох триместрдарынан риск бааллар. Олорунан көрүөххэ наада. Хайа эрэ неделяҕа бу кутталлаах, хайа эрэ неделяҕа уже куттала суох диэн. Ону көрүөххэ наада. Онтон билигин холобура кини түһэн хааллаҕа диэ. Оччотугар ханна баран гинеколог этиэн сөп ини? Ага, примерно этиэхтэрин сөп. Бэйэтин терапевта да, акушер-гинеколога да этиэхтэрин сөп, конечно. Сөп, өссө телефон бар дииллэр, холбуубут, истэбит үтүө кэһэнэн. Алло. Да, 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 истэбин. Дорообо, ыйытыгын биэр баалыста. Ага. Аха, истэбит ыйытыгын биэр эфиргэ таҕыстыҥ. Аха, үтүө киэһэнэн. А мин маннык диэн вопростаахпын. Мин холобура ковидта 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 ковидты диппин. Билигин от пневмонии превенар диэн прививка ыларым төһө эффективный? От пневмонии диye. Аха. Ага, Превенар 13 диэн ити туох пневмококковай пневмонияны утары. Ити буоллаҕына билигин ыалдьыбатах буоллаххытына ылыаххытын сөп. Кини хайа баҕарар сыл хайа баҕарар бириэмэтигэр оҥоһуллар. Ити прививка вакцина защиталыан сөп, потому что буоллаҕына бу коронавирусная инфекцияҕа буоллаҕына вирус таһынан өссө бактерия сыстар. Ол өссө туохтуур бу ковид инфекциятын өссө утяжеляйдыыр. Ол иһин ити ыларгыт саамай сөптөөх. Уонна мин бэйэм чуолкайдыахпын баҕарабын Аграфена Николаевна. Мин ити маннык дьону кытта кэпсэтэн көрдөххө иһиттэххэ бэрт түргэнник бастаан сүрбэ биэс буолан 30 буолан бастаан балыһа киирэллэр, онтуйдары тиийбиттэрэ биэһэн игин барыһан туохтаах буолар, поражениялаах буолар. Ити төһө тоҕо инник түргэн баайтык тарҕанарый? Ото бу инфекция тиийдик. Түргэн баайтык туохтуур только буоллаҕына ити холобура динамическое течение пневмонии диэн. Итидик буолуохтаах. Пневмония хайа баҕарар пневмония кыратык таххан баран туохтаабат. Хим биир кыратык хайа эрэ бириэмэтигэр үрдүөхтээх. Онтон дьэ эмкэ ровно түбэстэрэ уже туохтаан барар. Уже рассасывайсы гынан кыччаан барар. Холобура, Холобура, улахан одышка, дыхательная недостаточность суох буоллаҕына наһаа куттанар ити улахан бырыһыан дии куттанар эми улахан туоҕа оруола суох диибин, потому что буоллаҕына итиннэ өссө эбии ити поражение таһынан өссө эбии туоҕа көстүөхтээх. Лабораторнай даннайдар бааллар. Олор чуолкай этэллэр. Бу төһө төһө ыараханнык баран иһэрин. Процент поражения улахан буолуон сөп, Только ол анализтар все-таки арыйда спокойнай буоллахтарына дьоча били тактика лечения. Ону биир компьютерынан буолбатах. Обязательно комплексно барыта көрүллэр. Киһи хайдаҕын бэйэтин состояниета уонна обязательно лабораторнай даннайдар. Олор чуолкай, ордук чуолкай этэллэр. Төһө ыараханнык баран иһэрин или чэпчэкитик. Ыйытыыларга киирэн түргэн хоһуста баран иһиэххэ куйаар ситиминэн бу ковидтаабыт дьон иккиһин ыалдьан эрэллэр диэн сурах кэлэр. Ити төһө оруннааҕы ыалдьыбыттар дуо диэн. Биирдии кили, да, это уже алта ыйын курдук биирдии кили эрэ случай. Пока маннык массовай суох. Тут биирдии кили случай. Ага. Массовай суох. Ага. Аха. 15% поражениялаах диэн төһө кутталлааҕый? 15 бырыһыан поражениелаах диэн улаата самый легкой. Чэпчэкитик аһардыр да. Легкой степень. Аха. Сөп көрөөччүнү холбуубут истэбит үтүө киэһэнин эфиргэ таҕыстыҥ. Дорообо. Дорообо. Аха, итигин баһалыста. Дорооболоруҥ. Мин буорду ыйытылаахпын үөһэбил ыйытабын. ПСР анализ утарбыппыт сүрбалтыска хуох, бүгүн колл-центрта ыйыппыппын оннору хаттис сила таалар кинилэри кэлэ иликтиэтэ Ил Дархан быһаарына мэхнапыр үс төхонунан ПСР анализын түмүгэ кэлэр буолуо диэбиттэрэ хөп. Ити биир иккиһим балыыһаттан 20-го тахсар бар больничный лист кыһыл зонаттан тахарга быһыытынан эйиэхэ уонна кэргэҥҥэр самоизоляция олоргутугар хоруллуо диэбиттэрэ. Онтон бүгүн фельдшерим кэлэн буоллаҕына суруллубат дии олорор. Мин очоонно хантан билэбиний маны дьиҥнээҕин хайдах буоларын. Сөп, махтал эрин кэлбиккэр инне Аграфена Николаевна тугу митиэххин эптэ? Ыцыр бээлэрин оройуоннарыгар туттардахтара дии. Ону ити холобура анализ биирдии ол киирэ-киирэ холобура оҥоһуллубат. Элбэх мунньулла-мунньулла ити реактивка туруохтаах. Ол иһин ити хороҕор били наһаа элбэх анализ ылыллыбыт буоллаҕына оччоҕуна арыый да уһуннук буолуон сөп. Аха. Ото ити больничный туһун итини местный туһуктартан ыйытыахха наада. Мен холобура билигин хайдах үөһэ бүлүү состояние лабораторията состояниелааҕын билбэккэ олору мин чуолкай эппиэттиир кыаҕым суох. Ото ити кыһыл зонаттан таххыбыт диэҥҥэ холобура таххан баран выписканнан баран 14 хонук икки анализ отрицательный буола балыыһаттан тахыллыахтаах уонна 14 хонук обязательно олоруохтаахтар иккинэти. Үгүс көрөөччүлэрбит ити ыйытыыларыттан сэргэтэн көрдөххө, вирус хайдах туох да симптома суох тыҥаны сиэн кэбиһэрий диэн ыйыталлар эбит. Холобур улаханнык ыалдьыбаттар эрээри кытыгы түспүттэрэ поражениелаах. Ото ол кыра этебин диити холобура бииһэн бырыһыаҥҥа поражение улаата чэпчэки диэн. Бииһэн бырыһыантан ыла кыты 3-4 буоллаҕына 60-70 аҕуон баладьа улаата ыарахан пневмония диэн буолар. Отто бииһэн бырыһыаҥҥа лыһороҕор кырдьык биллимиэн сөп. Ону холобура ыарааһына диэн ол аата олох туоҕа суох аҕылааһын кэлэр, одышка. Саамай ыарахана биллэр ол одышка киириэхтээх. Хайдах да одышката суох ыараханнык ааспат сөп да. Ыарахан уонна буоллаҕына туох олох туоҕа суох сөтөл олох быстала суох холобура олох ааспат сөтөл уонна туох үрдүк да үрдүк температура. Чоҕуну театр ыарахан диэн буолар. Онно ол уже кыты компьютерная томография третьей, четвертой степени диэн ол аата ыарахан буолар. А так биэн бырыһыаҥҥа холобура эдээриҥин холобура иммуннай системалара үчүгэй дьоннор иҥин холобура туох да бессимптомно дииллэрэ ааһыан сөп. Онтон бэйэтэ постепенно рассасывается гына. Холобура амбулаторный таблеткаларынан эмтэнэн противовируснайынан ааһыан сөп. Самое главное киһи уопсай туруга, уопсай иммуннай состояниета ол ол улахан оруолу оонньуур бу инфекцияҕа. Аграфена Николаевна, бу билигин аны профилактикаҕа киириэххэ сөп. Биһиги сенин бу ыарыыга ылларбат туһуттан бастатан туран иккиһинэн чэпчэкитик аһарар туһугар хайдах профилактическай үлэ барыахтааҕый? Ото этэрби курдук эпид обстановканан ити карантинное мероприятие самай улахан ити карантинное. Элбэх сылдьар киһи сылдьыгар ылдьыбаа диэтим мааска этэрбит курдук биири наарбар этэбит. Мааска, перчатка диэбит курдук. Ди наһаа үчүгэйдик аһыахха наада, потому что аһыыр үчүгэйдик олох полноценно аһыыр киһи ол киһи эмиэ улаханнык ыалдьымыан сөп. Ити ыс витаминнаах туох баар оҕуруот тастарын, туохтары овощи, фрукты диэн элбэх составтаах поливитаминнары иһиэххэ наада. Б, ыс туохтаах Д витамины билигин олох туох баар учуонайдар, омук, Россия учуонайдара бары Д витамины рекомендуйдууллар. Онтон ыалдьан бүтэн баран эмиэ итийдикше. Ким биир киһи бэйэтэ восстановись гынара диэн эмиэ полноценный отдых, полноценное питание уонна оттон олох дыхательная гимнастика, хамнаныы, салгыҥҥа сылдьааһын ити барыта олох биир туһунан. Биир таблетканнан реабилитация да, биир таблетканнан профилактика да буолбат. Киһи бэйэтэ олох сүрэхтээх быарынан бэйэтэ кыһаллан туран эрэн восстановить эрэ буолуон сөп уонна туох баар тугу тутуһан харыстанан эрэ. Хаамай сүрүнэ ити бэйэни көрүнүү диэн. Да, бэйэни көрүнүү. Самое главное. Көрөөччүбүтүн кытта кэпсэтиэххэ эрэ истэбит эфиргэ таҕыстыҥ үтүө киэһэни. Алло, здравствуйте. Здраво. Була мен маннык ыйытыылаахпын ити пневмонияҕа ыт туһалыыр дииллэр этэ һэ. Ону ити ковидка туһалыыра буолуо дуо ыт сыата? Уонна бу этиэм этэ үчүгэй баа биэрии бу маннык биэрии өссө даҕаны биэрэ тураллара буоллар наһаа элбэх боппуруостар Махтал көрөөччүбүтүгэр. Манна эмиэ элбэх киһи уруйар эбит. Ыт тириитэ да дииллэр, ыт тыҥата да дииллэр, ыт сыата да дииллэр. Итини барытын киһи биир гына биэриэххэ эрэ. Арфия Николаевна. Аха, холобура, уруу туруккаттан ити хроническай ыарыылаах дьоҥҥо эмиэ тиийбит. Эһэ сыата, ыт сыата, барсучий жир диэн. Былыр-былыргаттан тоти норуокка туттуллар. Ону ити этерим курдук эмиэ холобура ити сыа буолла. Сыа билигин сыанан сиэн, сыаны туттуҥ диэн кырдьык ити оруннаах соҕус буолуон сөп диибин. Ону только кини дьоннор сыыһа өйдүүллэр. Холобура, маны сиэтэхпитинэ вируснай вируһу өлөрөбүт диэн. Ол буолбатах эмиэ ити комплекснай эбии добавка, эбии ити поливитамин курдук кини, конечно, туох да суоҕа суох. Туох да вреда суох. Эмиэ итэҕэйэр киһи холобура иһэн туттуон сөп. Мастанан таһынан даҕаны кини рассасывающай ититэр бэйэтэ физиотерапия курдук ити сыаҥ ону таһынан ити холобура иһэллэр диye. Онон туох да туоҕа вреда суох туттуохха сөп комплексе. Сибинньэ сыатын эмиэ туһалаах дииллэр этэ. Сыа били кырдьык ол туох ититэр буолуон сөп буоллаҕа дии. Аны ити опциянан кытыгы түһүү диэн эмиэ бу көрөөччүлэрбит даҕаны суруйаллар, бу ааспыт да биэриилэргэ ыйыталлар этэ. Ханнык түгэҥҥэ кытыгы түһүөхтээхтэрий диэн. Бу холобура биһиэхэ ааспыкка Алексей Мосович кэлэ сылдьан кытыга түһэр, мээнэ түһэр эмиэ кутталлаах эрэхтээх диэн этэн турардаах, ол иһин элбэх ыйытыы үөскүүр. Бу бастаан Көрдөрө тиийбит киһи тутатын кытыгы ыыталлара төһө оруннааҕый уонна ханнык эрэ түгэҥҥэ биһи түһүөхтээхпитий? Кытыга сразу түһэр диэн бу инфекция киирдэ да сразу түһэр диэн суох. Холобура ити пневмония таххар буоллаҕына сэттиис, ахсыс, онус или ол кэнниттэн күннэргэ таххар. Сразу бу вирус киирдэ да уже били киһи симптома ити сыты билбэт буолара, температураҥын таҕыстара сразу кытыны баран түстэҕинэ туох да тугу да көрүө суоҕа. Пневмонията вирусное повреждение олох хойукку күннэргэ уонча күн хонук иһинэн таххар бэһис, ахсыс, тохсус, онус күннэргэ диэн. Ол иһин бааны кытыны киһи түһүөн сөп, быраастар чуолкай билэллэр. Олох одышка киирэр буоллаҕына, ити сатурациятын түһэрэр буоллаҕына, уонна олох температурата туохтыыр постояннай үрдүк буолар буоллаҕына, оччоҕуна диэ. Уонна лабораторнай үстүн анализтар бааллар. Оччоҕуна эрэ ити кытыны кытыны билин сразу оҥорор наадата холобура. Оччоҕуна аха рентген бастаан рентгеҥҥэ барыахтарын наада диэн буллаҕа дии. Рентген рентген даҕаны эмиэ рентген да кытты даҕаны иһин биир показаниялара биир буоллаа дии. Ол иһин ол сразу бастакы бу ыарыйда да сразу түспэттэр иккиэннэргэ. Рентген көрдөрүө уоҕа эмиэ кыты курдук. Ол иһин ити пневмония сэттис, ахсыс, тохсус, онус күҥҥэ буолар. Холобура таххан кэлиэн сөп, кыта хартыына. Ол иннигэр түһэн наадата суох. Сөп. Аны бу көрөөччүлэрбит ыйытыыларыттан көрдөххө, элбэх паайы киһи бу туберкулезти иһдьибит киһиэхэ кутталлаах дуо диэн, иккиһинэн буоллаҕына сахарный диабет ыарыылаахтарга бу ыарыы төһө кутталлааҕый диэн ыйыталлар. Ити эппитим дии сахарный диабеттаахтар сахарный диабеттаахтарга да ыарахан соҕустук ааһар бу коронавирусный потому что сахарный диабет сахар в первую очередь сосудтары сииргэ холобура ити атах да киэнэ гангрена буолаллар бүөр тоҕо наһаа элбэх киһи билигин ити гемодиализка сылдьар сахарный диабеттаахтар потому что буоллаҕына сахар ити туохтарын бүөр сосудтарын эмиэ воспаляйдатар ол иһин элбэх баа киһи хроническая почечная недостаточность диэн сахарный диабеттаахтар буолар. Ол иһин буоллаҕына кинилэргэ да сахарнайдар группа риска улахан. Уонна иккис кимнээх диэтигит туберкулезтаах? Туберкулезтаахтар аха. Туберкулезтаахтарга кэпсиэх иннинэ этиэххэр оччоҕуна ол ата сахарный диабеттаах киһи холобура бу бастакы сибикини биллэ даҕаны түргэнник көрдөрөх суохтаах диэн буолар да? Да, сахарный диабеттаах, конечно, группа риска. Сибиките коронавирусная инфекция сибиките бар буолла, сахарный эрэ диабеттаах буолбаттах. Любой киһи уже туохха участковайгар обращайся гыныахтаах. То ОРВИ диэн баһараллар дии. Холобур сыты билбэт, амтаны билбэт. Көннөрү тымныыга хаһан да оннук сыты билбэт буолбатах. Этибит билигин кэлэн барыта ОРВИ буолла дуо диэччи дьон эмиэ бааллар. Холобура тус бэйэбэр эрийэннэр. ОРВИ туох наслойкаланыан сөп холобура ковиды кытта атын инфекциялар эмиэ холобура сочетание эмиэ буолар грипп А диэн один вирусная инфекция Графиня Николаевна сибэһин бардын да? гыныахтаахтар. Сибэспит быстах буолла. Дьэ, дьэ, уһуннук кэпсэттибит, бу көрөөччүбүт ыйытыыта олох бүппэт, төлөпүөммүт умайан олорор бэл редактор олох илиим быстаары гынна диэбитигэр дылы, билигин кырдьык бу эргин кэлээччилэр олус элбэхтэр. Билигин связка баргын да Ксения Николаевна? Алло. Барбын. Э, бар эбит, аха. Сөп, аны бу ыйытыыларга түргэн соҕустук холидеххар аҕыйах мүнүүтэ хаалла. Аха. Рен, дьэ бу барыта кэлэ турар. А, бөрө сиир отун хайаҕы үүнэр бөрө сиир ото ковидка туһалаах буолуо дуо диэн ыйыталлар. Отинне научнай доказаннай туох да суох. Ол иһин хатан эппиэттир кыаҕым суох. Хайа бу тоҕо арыллыбатый? Рентген түһэргэ ковид көстүө дуо диэн итини эппиппит. Аны туран буллаҕына бу улахан киһиэхэ эрийэ тураллар хаатыр. Улахан киһиэхэ 37-37 ыалы 2 градус үрдүк дуу, нормальный дуу, күн аайы итинник температура диэбиттэр. Ити температура дьэ үчүгэй баа вопрос. Ити температура 37-37,2 диэн бу инфекция кэнниттэн олус уһуннук сылдьар. Оннук Ый, икки ый буол. Астенический синдром диэн. Ити аата холобура американская аббревиатуранан синдром хронической усталости после перенесенной тяжелой инфекции диэн. Ону 37 37 тем более ити температура киэһэтин буолар буоллаҕына, сарсыардаттан буотах киэһэтин, ол аата кырдьык бу после перенесенной инфекции киһи организма сылайбыт. Онно дьэ поливитаминнар, витамины, үчүгэй аһааһын постепенно ааһыаҕа восстановится. Оннук 37 аҕыска тиийэр буоллаҕына эмиэ ол ата оннук буолбут буолар диэххэ сөп Инфекция кэнниттэн отто холобура 37 аҕыс постоянно или 38-тан таххар буоллаҕына хуох ити биирдэ буолар буоллаҕына ол астенический синдром. Манна инниктен ыйытыым ясыкка бар ол иһин тиийтэбин. Көрөөччү ыйытар истэбит үтүө киһэнэн. Алло. Здравствуйте. Раба. Сыты бүттэҕинэ минньигэс сыт кэлэр буоларый? Минньигэс сытта? Аха. Оннук буолуон сөптө диигин да? Аха. Сөп махтал. Дьара? Сыты хүтэн хал сыты билбет ол оннугар барыта минньигэс сыт буолан хаалар диир ичи буолар да. А ити да ити обоняние, ага, нарушение обоняния. Ити эмиэ буолар, хайа эрэ киһиэхэ түргэн баҕайытык холобура восстановить буолар нормальная, орох дьоҥҥо буоллаҕына уһун баҕайытык ыдьар. Ага. Ну, имеете особенность организма холобура. Оны бүтэһик ыйытыы хоруйдуоххара астмаҕа хобул ковид кутталлаах дуо диэн. Хобул диэн тугу этэллэр эбит ол мин өйдөөбөтүм. ХОБЛ диэн хронический обструктивный бронхит. Вот, вот. Итилер этим передача иннигэр эппитим дии. Астмалар уонна хобуллар оннук алдьархайдык ыараханнык ковид киирэр диэн биһи кэтэбилбитинэн буолбата. Холобура олох тяжелый хобул, тяжелый астма уонна обострениетын кэмигэр буоллаҕына. Дьэ чоҕуна кырдьык ыарахан соҕустук. Оттон үчүгэйдик хонтуруоллана сылдьар буоллаҕына обострениета суох кэмигэр ковид чэпчэкитик ааһар. А, хоруй бар ити. Сөп, Аграфена Николаевна, дьэ манна элбэх ыйытыы, элбэх түлүпүөн, бары эйиэхэ махтанан бу элбэх паай көрөөччү хуруйар, наһаа үчүгэйдик олох ылыннарыылаахтык кэпсиир диэтилэр, онон эйиэхэ махтанабын. Уонна эйигиннэн сирэйдээн дьэ эйигин кытта бары тэҥҥэ үлэлии сылдьар биһиги доруобуйабыт туһугар күннэри түүннэри үлэлии сылдьар бары быраастарга ис сүрэхтэн махтанабыт. Бу өссө үлэҕиттэн быыс булаҥҥын биһиги көрөөччүлэрбит ыйытыыларыгар хоруйдаатыҥ. Онон Аграфена Николаевна, эйиэхэ тус бэйэҕэр доруобуйаны уонна оттон үлэҕэр үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт. Махтанабын. Махтал. Наһаа үчүгэй. Махтанабын ити курдук санатабын биһиэхэ пульмонолог быраас уонна бу Саха Республикатын доруобуйа харыстабылын министерствотын штаты таһынан пульмонолога Аграфена Николаевна Аргунова көрөөччүлэрбит ыйытыыларыгар хоруйдаата. Олус тустаах ыйытыыга толору хоруйу ылбыккыт буолуо диэн мин эрэнэбин. Онон күндү көрөөччүлэрбит билигин биһиги кэлэр түһүмэхпитигэр бу коронавируһунан ыалдьыбыт киһи хаанна туох уратылаах буоларый, бу хаан туохха туһалаах буоларый? Ол ковидынан ыалдьыбыт киһи хаанын туттарыытыгар хайдах туох үлэ барарый? Ол туһунан биһиги кэпсэтиэхпит. Биһигинин биргэ болу. Алроса, помимо налогов и дивидендов, ежегодно выделяет более 10 миллиардов рублей в социальную сферу Якутии. Это новые детские сады, школы, больницы, дворцы культуры, другие социальные объекты. Каждым добытым и реализованным алмазом Алроса вкладывает в детство и молодость, поддерживает пенсионеров. Успешная деятельность компании во благо всех якутян. Алроса – якутская компания. Осенний ценопад в магазине медтехники «Инфратерм» на бесконтактные термометры, дозаторы, рециркуляторы, а также в наличии трехслойные маски по 4 рубля. «Инфратерм». Петровские ряды. 8 800 250 39 01. Звонок бесплатный. Ноги прочь! Мы же все пропустим! Куда ты нас тащишь? Теперь у нас и здесь телевизор. Подключите второй телевизор по минимальной цене и смотрите те же каналы, что и на первом. Рекомендация опытных телезрителей. Смотри, не переплачивай. Все в жизни определяет выбор. Следовать за воображением без оглядки на условности. Формировать круг общения чувствами, а не расчетом. Обращаться к миру на языке музыки и быть понятым. Любить оригинальные решения, видя в них ключ к уникальности. Утум Плюс. Всегда больше, чем просто дом. Ковидынан ыалдьыбыт дьон амбулаторно босхо эмтэнэллэр диэн буолалаата эм барыта босхо буолар дуу эбэтэр противовируснай эрэ эм босхо буолар дуу биһиги барытын барыбытын долгутар ыйытыы эппиэт тоҕус суоҕуй диэн манна көрөччү суруйар. Ити ыйытыыга биһиги эмиэ сөптөөх хоруйу биэрэр тустаах үлэһиттэри ыҥырыахпыт доҕоттор. Биһиги оттон бу тиэмэҕэ араара сатыыбыт, эһиги ыйытыыларгытынан сирдэтинэммит, ханнык ыйытыыга элбэх ханнык тиэмэҕэ элбэх ыйытыы баарый диэн. Онон бу пульмонолог быраас оттон эһиги ыйытыыларгытыгар сөптөөх хоруйдары биэрбитэ буолуо дии саныыбыт. Онон бу эм сыанатын үрдэтээһин итиэннэ босхо эм хааччыйыытын туһунан өссө даҕаны биһиги кэлэр биэриилэрбитигэр түгэн көһөннөҕүнэ ыйытыахпыт. Онтон билигин эппитим курдук бу ковидтан баран үтүөрбүт киһи хааны атын дьоҥҥо көмөлөһүөн сөп диэн этэллэр. Бу хааны туттарыыга туох ирдэбиллэр баалларый, хааны туттарарга киһи хаһан ыалдьыбыта тугу быһаарарый? Ол туһунан биһиги кэпсэтиэхпит, онон бу тиэмэ тула эһиги бэйэҕит санааларгытын суруйуҥ уонна эриэн кэлэн ыйытыыларгыт ити тиэмэ тула буоллуннар. Тоҕо диэтэххэ биһиги онтон атын ыйытыыга хоруйдуур киһибит суох буолуоҕа. Онон билигин студияҕа кэлбит илдьиппитин көрсөбүт трансфузиолог быраас Алексей Прокопьевич Черов биһиги студията илдьитэ. Баһаалыста үтүө кэһэнэн. Онно киир баһаалыста. Аха, муннуларынан көбүс. Уонна бүгүн Алексей Прокопьевиһы кытта сибээскэ скайпынан Хан Кутар станция лабораториятын сэбиэдиссэйэ Велена Васильевна Герасимова кыттыһыаҕа. Велена Васильевна үтүө үтүө кэһэн. Үчүгэй истэҕин дии? Истэбин аха. Аха. Бастан көрөшө бите бит кылгасты баһарабыт да бу трансфизиолог бырас сүрүн үлэтэ туохха буоларый? Биһи трансфузиолог быраас сүрүн идэтэ диэн улаата булан билигин туох хаанынан дьарыктанар быраас диэн уопсайынан. Бу хаан бэлэмниир, хаан кутар, хаан ылар. Биһи станциябытыгар барыта трансфузиолог быраастар үлэлииллэр. Ичи трансфузиологи диэн. Мин ичи көннөрү билин кэпсэтэргэ өйдүүр гына онтон Елена Васильевна эн сүрүн уратыҥ ытыҥ оччо туох буолар эйэне хэбидиссе быһытынан? Бия лабораторияҕа кэлбит хааны бэрэбиэккэлиибит. Эбри аха. Сөп оччоҕуна эйиэхэ ыарыы өттүтүнэн, эйиэхэ улахан өттүнэн курдук буолар да? Сөп аха. Аха. Сөп аты билигин бу ковид кэмигэр үлэҕит төһө олордун? Ото бу буола барытыгар баарын курдук бу ыарыы, конечно, биһи үлэбитигэр эмиэ кэккэ ыарахаттары бастаан көрсүбүппүт. Онтон то билигин бу донордарбыт ыйын барытын өйдөөннөр биһиги то бар то масочный режим, антисептики, социальные дистанции диэн барытын үчүгэй өйдөөннөр билигин биһиги үлэбитигэр туохтаҕыны штатном режиме үлэлииһиллэбит. Биһиэхэ хаан постоянно наада буолар, холобура хаһан даҕаны суһал операциялар хаһан да тохтооботохторо иннигинаммыт бу сыл аҥаарын сотун тухары биһиги бартын бар балыыһалары, республика бар балыыһаларын хааччыйан кэллибит. Ото Вилена Васильевна, холобура бу ковидтан үтүөрбүт киһи хаанын сүрүн уратыта туох буоларый уонна тоҕо кини хаана туохха көмөлөөх буоларый? Хаан туттарыытын быраабыларынан бастакытынан туран ковид ыарыы ыалдьыбыт буолуохтаах. Диагноһы ону балыыһаҕа эрэ туруоруллуммут регистрга киирбит буолуохтаах, онно балыыһаҕа сытан эмтэммит буолуохтаах. ПЦР аналиһа иккитэ отрицательнай көстүбэт буолуохтаах. Бу киһи 14 хонугунан биһиэхэ кэлэн туттарыан сөп. Оччоҕуна киниэхэ антитела баар буолаллар. Аха. Ото 14 күн иһигэр туттарыахтаах эбэтэр ый буолан баран ыалдьыбыта ый эбэтэр икки ый буолбут киһи туттарар Оннук дьоннор кэлиэхтэрин сөп. Ону иһин биир биһи лабораториябытыгар иммуноглобулины G уонна титрга антитела эмиэ бэрэбиэркэлиибит. Ону бу быраабыларынан көрөн буоллахпытына бастакытынан туран саастарыттан 18 55 саастаах дьон кэлиэхтэрин сөп. Киһи ыйааһына биэһэн килэттэн үрдүк буолуохтаах. Уонна хаанын уопсай анализтара эмиэ үчүгэй норма буолуохтаахтар. Биһи лабораториябытыгар анализтарбытын толоробут. Онно гепатит, ВИЧ, сифилис уонна бу саҥа ыарыы ковид аналиһын титрга бэрэбиэркэлиибит. Ол титрбыт ол титрбыт 800-тэн үрдүк буолуохтаах. Ол ата хан тутуоххут иннинэ анализ смелыр булахыт да? Бу киһи ковидтыы Туохсынан бу антиковидный плазма диэн биһи быйыл атырдьаҕыйыттан хаҕалаан бэлэмниир буоллубут. Онно буоллаҕына бу бу антиковидный плазманаларбыта сүрүн ирдэбилэ диэн бу потенциальный донор обязательно ковидныны дьип булуохтаах. Уонна выпискалаах булуохтаах балыыһаттан. Эппитин курдук билен осин эппитин курдук икки төгүл ПЦР отрицательный результаттаах буолуохтаах. Кини туох атыннаҕай? Бу көннөрү хан холору ыалдьыбатах киһи ханыттан. Бу бу киһи хааныгар антитела диэн бар. Ол антитела Эттилер дии. Ол ол ону Бу ыарыһах холобура бэйэтин антителаты кыайан аҕыйах диэн буолан ону ону онон восполнение диэн курдук. Отуохха көмөлөһөрүй? Ол хан. Ол ордук чалан ковидынан улаханнык ыалдьыбыт дьоҥҥо көмөлөһөрдүү эбэтэр атын ыарыыга сылдьар дьоҥҥо көмөлөһөрдүү? Ковидынан ковидынан ыалдьыбыт дьоннорго көмөлөһөр диэн. Методические рекомендации диэн бар биһиэхэ. Ити утвержденные Минздравом России уже тохсус версията таҕыста. Онно буоллаҕына бу ол рекомендациянан бу ковидынан ыалдьыбыт дьоннор плазмалара көмөлөһөр диэн. Ыарахан туруктаах дьоннорго. Ону буоллаҕына лечащий врач, эмтиир врач онно холобура бу бу киһитин эмтиир киһитигэр заявка хоруйан биһиэхэ ыыттаҕына биһиги кини заявкатынан балыыһаҕа антиковидный плазма бэлэмнээн биэрэбит. Манна көрөөччү кыттыһар диэтибит да? Эриэн кэлин төрдөн 214 Манна хаан куталларыгар ыйытыы барса мана хаан куталларыгар ыалдьыбыт эр киһи хааны ыалдьа сытар дьахтарга туһалыан сөп. Онтон дьахтар гene эр киһиэхэ туһалыыр. Ону болҕомтоҕо ылыллыахтаах диэбиттэр. Ичи хайдаҕый? Эн туох дьаһаныгыный? Сөп, отун тинник диэн баар. Сөп. Потому что били Дьахтар хаана, ол кини беременный буолар, игин инньэ гынан буолар, кини бэйэтэ ол хастаабыгар ону туох антителагин баар буолар. Ньанан буола холобура ити беременный түөтүлэргэ игин биһи үксүн эр киһи хаанын кутабыт. Оннук диэн баар. Ол били бэйэтэ резус конфликт диэн баар буолааччыбыт да. Холобура түөтэҥ оннук туохтаах Оннук эбитчэ. Манна биири тохтуоххуна билиэххинэ да ти арыы түөтэ диэн буолбатах төрөөбүт диэн буолла да. Оннук. Төрөөбүт дьахтарга диэн. Киниэхэ төрөөбүт төрөөбүт дьахтарга обычно антитела баар буолуон сөп. Оннук диэн ыйыталлар быһылаах Вилена Васильевна, оттон билигин бу маннык хаан туттарар дьон төһө элбэҕий? Уонна этэллэр эбитэ, холобура туттара тиийдэххэ эһиги ыалдьыбатах эбиккит дииллэр, реестргэ киирбэтэх эбиккит дииллэр, дииллэр, ити төһө оруннааҕый? Бу билигин бу ыарыы кэмигэр заказ отон дьон эмиэ кэлэллэр, элбэх дьон. Ону кэлбит дьонун, конечно, туох донорскай отделга бастаан ыыталлар. Онно быраас бэйэтэ көрөн, трансфузиолог Алексей Прокопьевич эппитин курдук барытын выпискатын иҥин көрөн баран уже биһиэхэ ыытыан сөп. Чабастан эһиэхэ кэлэллэр. Туох, оттон сенин бу ковидынан ыалдьыбыт дьоннор биһиэхэ колл-центр диэн бар, онно звоннулар, билин оттон социальнай ситимнэн иин бары билэллэр, кимиэхэ туох надо буолбутун биһиэхэ звоннулар, Обязательное требование выписка. Самый главный выписка икки мааны эппитим курдук уонна икки төгүллээх ПЦР отрицательный анализ. Онтугата хоох була барбаппыт даҕаны. Онто онтуката хоох була барбат кыйан. Сөп көрөөччү кыттыһар диэтилэр истэбит үтүө кэһэнэ. Алло. Алло, дораболорум. Дорабо. Тромбоцитопения диэн диагнозтаах киһи убаҕас буолар хаана диэн ди. Онтон ковидка хойдор диэн маннык түгэҥҥэ бу киһи хаана хайдах буоларый диэн. Сөп, махтал. Интэриэһинэй ыйытыы. Сөп. Оттон ти мин буоллаҕына билигин бу киһи ыарыһах туһунан уопсайынан боппуруостарга эмтиир быраастары эппиэттиир сөп. Биһи буоллаҕына бу антиковидный плазманы оҥоробут, хайдах ханнык киһи туттарын сөптөөҕүй диэн вопроска эппиэттиибит. Потому что самое главное биһиэхэ бу ыалдьан бүппүт киһи доруобай булуохтаах уже икки неделяттан ордук булуохтаах балаһаттан тахсыбыта. Вот, уонна то бэйэтин чувствует үчүгэй буоллаҕына оччону. Ото холобура оннук итинник эдэр киһи хаана хойдор диэн холобура эн көннөрү этиэххин сөптө билигин эбэтэр быраас эрэ хайан дитин наду. Онно онно эмтиир быраас эмтиир быраас этэр ордук хөп. Ото төрбүт киһи барыта донор буолар кыахтаах диэн этэбитче холобура кимнээх туттарыахтарын сөбүй хаан туттарааччыта ханнык ирдэбиллэр бааллар диэн ити итини пиппит ити көрөччү ыытарта. Аны буллааны биир киһиттэн төһө хаан тутаҕыт? Биһи хаан тутар диэн буолбатах оттон осенин плазма диэн. Плазма диэн тутабыт. Онно болан биир киһиттэн аппаратный плазмаферез диэн бар аппарат нөҥүө ылабыт 600 миллилитр. Только плазматын эрэ. Ол аата жидкая часть крови диэн. Хахалыы били субай дииллэр батта. Субайын эрэ диэ. Субайын эрэ ылабыт. Сөп. Хаанын ылбаппыт. Вилена Александровна тугар эбиэххэ баранда. Вилена Васильевна. Ото биир донация 400-500 миллилитр кэриҥэ курдук буолар хаан ылар. Сөп. Өссө көрөөччүбүт кыттыһар истэбит. Истэбит үтүө кээнэ. Алло. Телевизоргын баһаалыста кыччат истэбит саҥар. Дорооболорун. Мин Дмитрий Афанасьевич уруккуттан донорбын. Ону бүгүн донордыы бараары хаан биэрээри гыммыппын. 60 сааскыттан ааспыккын диэннэр туох олбатылар хаан. Ол кырдьык. Хан. Ата билин этен аһар курдук уон аҕыстарыттан быһан биэстэригэр дылы. Ити сааска хааччах бар. Сөп. Вилена Васильевна, ити итини тэрмитин да? Аха, итини этәрикин быттым. Аха. Сөп. Так, бу көрөөччүлэрбит ыйытыыларыгар тохтуһатым, наһаа элбэх ыйытыы ол гынан баран хааҥҥа сыһыаннаах ыйытыыны көрө сөп. Гематолог быраас диэн ыҥырыктарын баҕараллар эбит. Ковид ыарыынан ыалдьан баран иккистээн ыалдьахтарын сөптөө диэн ичи араһа эһиэхэ буолбатах. Хааммыт хойдубутун хантан билэбитий диэн ыйыталлар. Чэрэ Вилена Васильевна. Вилена Васильевна. Ону анализ туттарыахтарын наада, хаан тромбоциттарын, ону көрөн уже брас, уже лечащий врач поликлиникаҕа даҕаны, балыыһаҕа даҕаны уже бэйэтэ быһаарыахтаах. Күн бүгүн төһө элбэх киһи туттарарый бу ковидынан ыалдьыбыт киһи? Билигин төһө элбэх тутан олорот? Отон биһи лабораториябытынан где-то биэһэн алта киһи ааспыта. Ол гынан баран титрын көрдөххө биэһэн бырыһыана кыра титрдаахтар. Ону иһин бир биһиги талабыт, көрөбүт, барытын хаама үрдүк титрдааҕын көрөммүт таламмыт производствоҕа биэрэбит. Ол ата хаам үрдүк титрдаах диэн ыалдьыбыт ыалдьан бүппүтүн ханнык кэмигэр киниэнэ хаана титр үрдүк буолар? Ото киһи бары араас, ону биһи лабораторияҕа көрбүт анализтарбытынан көрдөххө түөрт ыйга диэри иһин титр турар эбит. Баар буолар эбит. Аха. 14 ото биир ый курдук үрдүк титр бар буолар. Хаамай үрдүк кэмети. Самый үрдүк биир ыйга дылы. Онтон аргы аҕай кычаан постепенно кычаан киирэн барар. Көрөөччүбүт кыттыһар диэтилэр истэбит эфиргэ барбыт, истэбит үтүө кэмэ. Алло, здравствуйте. Здорово. Мен тардаахпын, мин ковид аналиһин бербит нимфа, онтум аты ковидтан. Ону миэнэ ЛЖ Жи аналиһин 5,8 диэн ити бырыһыаны ити тугу быһаарарый? Коэффициент позитивности болу? А? Коэффициент позитивности 5,8. Ол аты тугу быһаарарый? Ол ата иммуноглобулины G положительный диэн көрдөрөр. Ити коэффициент биһиэхэ лабораторнай бырастарга референс диэн интервал диэн бар. Онон көрөммүт биһиги диагноз туруорабыт. Бу киһиэхэ антитела баар эбит диэн. Ковидынан ыалдьан балыыһа сытан тахсыбытым, июнь ыйга оннук хаан туттарыахпын сөп диэн ыйыталлар. Оттон били курдук хас эмэ ый аастаҕын ахсын антителата кыччаан иһэр. Ол иһин буоллаҕына биһи билигин 14 хонугуттан биир ыйыгар дылы ыла сатыыбыт. Онтон да салгыы буоллаҕына потенциальные доноры плазма, антиковидной плазмы диэн ааттыбыт итинник дьоннору, быдьыбыт дьоннору, олор буоллаҕына биһиэхэ бааллар, специальный реестрдаахпыт. Онон буоллаҕына биһиги үс-түөрт ый ыаддьыбыт, анараа ыаддьыбыт дьоннор онно ылбаппыт. Ата билигин даҕаны донордарга надыйаҕыт дуу? Донордар биһиэхэ бааллар. Донордар бааллар, оттон уонна болаанна холуору биһи заявканан оҥоробут бу антиковидный плазманы. Заявка киирдэ биһи оҥоробут. Эрдэ бэлэмнээн күүспэппит. Аа, дьиэ. Оччоҕуна билигин күн аайы оннук заявка киирбэт була дии. Холобура күн аайы туох заявка киирдэҕинэ биһи күн аайы да оҥоробут. Биһиэхэ туохтар бааллар Бэлэм донордар. Донордар бааллар, потенциальные доноры диэн бааллар. Отон төйбүт төлөбүрдээх ту холобура хан тутарга хаччы төлөчү. 600 миллилитр ылаллар диэтим дии аппаратный плазмоферез диэн онно буоллаҕына 2009 мөһөг ылаллар. Онтон икки нэдиэлэннэн читырдара үчүгэй буола өссө даҕаны туттарыахтарын иһин. Сөп, Елена Васильевна, Алексей Прокопьевич, бүгүн биһиги биэрэбитигэр кыттыбыккытыгар махтанабыт. Уонна оттон үлэҕитигэр ситиһиилэри баҕарабыт. Кырдьык бу донордар баар буоллахтарына, ол оттон үчүгэй буоллаҕа диэтэргэ ол ыалдьар дьоҥҥо наадалаах, туһалаах буолуоҕа. Онон күндү көрөөччүлэрбит биһи биэрэбитин манан түмүктүүбүт. Бүгүн күн устата эһиги ыйытыыларгытыгар хоруйдары биэрдибит. Онон болҕомтоҕо тиһи махтал. Өссө даҕаны бу курдук көхтөөхтүк кыттар ыйытыыларгытын биэрэр буолаарык. Бу нэдиэлэ устата эмиэ коронавируһу бохсууга үлэбит салҕанар. Доруобай буолуҥ, көрсүөххэ диэри.